ur ttẓerren ara irgazen-nsent, ur ttẓerren imawlan-nsent. Fehmeḍ? Ini-as ad k-ṭṭfeɣ les photos, ad t-id-ddmen. Awa, ad t-id-ddmen, ah. Voilà, akka txedmeḍ. Ini-as ad teffɣemt, ini-as teqratin n 5 litres, Lalla Xdiǧa. Fehmeḍ? Ok, d'accord. Coupez ihi, parce que ad kmaṣiɣ live. Ruḥ ihi. Di Facebook neɣ YouTube? Ah, YouTube, YouTube. D'accord, ihi. Aïe, aïe, salut. Azul akk fell-awen, azul d aḥmayan, rrḥem d aberkan. Azul, azul, azul. Atan d ageffur ɣur-neɣ, donc aql-i deg ugaṛaj. Aql-i daxel ugaṛaj-iw. Nniɣ-as ad nexdem akka am ti live. Azul fell-awen. Azul akk wid aɣ-iḥemmlen, wid aɣ-d-ittabaɛen. Azul diɣen i Muc Électronique, kecmet-d ad ɣ-d-tefkem iṣurdiyen, leɛnaya-nwen. Les Muc Électronique akk yesṭalin deg unat i Lqebba, i Lebyar, a sidi. Kecmet-d, kecmet-d ad ɣ-d-tefkem iṣurdiyen, on a besoin d'argent ussan-agi. Ah, neḥwaǧ, avec la crise-agi, neḥwaǧ. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Tella yiwet teqsiṭ qui est vraiment très importante et très urgent. Tḍerru, teḍra di Tizi Wezzu. Ass-agi, yiwet teqcict, inɣa-tt yiwen n rraqi. Taqcict-agi n At Yanni, ass-agi temḍel. Rraqi-agi yezga di tḥuna-nni Leɛruc, tiḥuna umi qqaren Leɛruc. Ma tecfam, i lweqt-nni mi nxeddem Leɛruc, xedmen tiḥuna i Tizi Wezzu din abrid-nni n sbiṭar. Atan dinna rraqi-agi yenɣa yiwet teqcict ass-agi. Taqcict-agi yenɣa deg At Yanni. Baba-s teqcict-agi ixeddem i la polyclinique, la polyclinique-nni n Mduḥa. D aɛessas dinna. Alors, aṭas ur neẓri ara belli yella rraqi dinna. D'ailleurs, ruḥet ad trumarkim, rrif n yiwen n restaurant dinna, tura i d-sawlen, nekkini sawlen-iyi-d akk ṣḥab Tizi Wezzu, ugad iḥeḍren, ugad iwalan ccɣel-agi. Ak qqaren yella rraqi dinna, tilawin ttruḥunt bla ma cawrent irgazen-nsent. Xeddment la chaîne dinna, ma ttwalin kan tilawin tteffɣent-d. A tilawin, atan akk tid filmin, akk tid yettruḥun ar ccix-agi, rraqi-agi. Yessaweḍ yenɣa taqcict, étudiante, yeswa-s aman, neɣ acu s-ixdem, neɣ ixneq-itt, neɣ tenna-yas ad k-zzenzeɣ, yenɣa-tt, neɣ acu, wwin-tt ɣer l'hôpital. Mbeɛd même itbeɛ-itt ɣer l'hôpital, zeɛma ad s-ixdem rruqya, quqren-t-id les médecins n l'hôpital. Ay Iqbayliyen, aql-aken-id tessawḍem ar yir lḥala. C'est urgent, tessawḍem ar yir lḥala. Tagi yiwet lḥaǧa. Tis snat, tebɣam ad tilim akka tellam ass-agi? Tebɣam akk, muqlet acu wen-iḍerrun. Muqlet a yir zerriɛa, d acu ken-yuɣen ass-agi, d acu ara twalim, anda tessawḍem ay Iqbayliyen. Aql-aɣ-id d ccetwa. Tagi deg At Wasif. Atan azul fell-awen. Aql-aɣ en direct. Ini, ayen d-ak Rebbi tudert-iw, i leɛmer i waliɣ deg timest di ccetwa s liḥala-agi. Donc, atan ar ɣer-wen. Walit. Atan, mačči d yiwet, mačči d snat ay akli iɛerqen. En direct. Aql-aɣ srid si zak-nwen. Ay. Ad nezmer ili. Donc, atan mekknen times i tzemrin d zeknun, di zeknun deg Wat Wasif. Tizemrin-agi sɛant leqrun i leqrun. Imusnawen neɣ widak i yellan deg uḥric-agi ad ɣ-d-sfehmen d acu d lmeɛna-s ḍḍahira-agi. Aḥlil a Rebbi ma lhant tigi. Times di ccetwa yernu. Ih. Atan a Leqbayel. Almi taqaɛet-agi, atan tekfa yakk. Han Leqbayel acu ken-yettraǧun. Atan la tettwalim. Atan siwt usawen-inna daɣen, atan terqa irkelli. Atan tayeḍ sennig-s tekfa. Ya ḥasra, ya ḥasra. Ya anta nafa. Ala, tagi daɣen attan tekfa yakk, c'est bon. Ahan teɣli yakk. Attan. Aql-aɣ en direct ihi. Ɛeddan les Romains ur t-sserɣen ara, ɛeddan les Romains ur t-sserɣen ara, ɛeddan les Juifs ur t-sserɣen ara, ad t-sserɣen Waɛraben n Algérie. Times d amekrim, times di ccetwa. Ur neẓri ara ma yella sɣur Rebbi dagi neɣ sɣur lɛebd-is, wallah ma nefhem acemma. Rebbi mačči d akrimila, Rebbi ur yesserɣay ara. Ad iɛerbuben i yesserɣayen. Ad inselmen i d iṭeḥḥanen, arraw n leḥram. Ahan kfant. Ahan rɣant yakk. Tḥemmlem akka a Leqbayel, ah? Iɛjeb-awen wannect-agi, ah? Lakin ur neẓri ara sɣur Rebbi tura tagi neɣ sɣur lɛebd-is, wallah ma neẓra. Tura teẓrem deg unebdu-agi acu ara wen-xedmen diɣen. Ferreǧ ay Aqbayli, ferreǧ, akufi-inek yefreɣ, akufi-inek yerɣa, axxam-ik tekker tmes deg-s. Ferreǧ ay Aqbayli, acu yeḍran i tmurt-ik. يا حسرة، يا حسرة. 20 tsemrin. Atan tiyaḍ mazal ṭerqent. Ilaq-awen ad tɛassem tizemrin-nwen, ad tɛassem lɣella-nwen, ad tɛassem akal-nwen, ad tɛassem ayla-nwen. Mačči d cceḥ i TikTok, neɣ d taɛessast n wid iceṭḥen i TikTok. Ruḥ ad tceɣlem d wayla-nwen. Afarɣ i ccɣel. Annect-agi n tzemrin, acḥal sɛacent, acḥal sɛacent les familles, ass-agi fkan-asent times. C'est-à-dire, ma mačči d times d rruqya. Ma mačči d rruqya d lebḥer. Hada ki ɣur-neɣ lkrem, gwala n xwali, di luḍa, di luḍa akken ad t-iḥya. Et voilà. Ah, merɣent akk tzemrin-agi akk. Ah, kfant. Ma mačči d lḥebs diɣent, d rrṣaṣ. Qeblem ay Iqbayliyen tigi, ad tɛicem di ddel. C'est vraiment dommage. والله العظيم، c'est vraiment dommage. TUFT, iḥreq ddin yemma, yemma-k a rxis. Inɛel ddin n baba-k a mmi-s n leḥram. Ay abaṭar, ay aṭeḥḥan afuḥan. Hada acu yeḍran deg At Wasif, izak-nwen. Ass-agi, ay atmaten. Yezga dagi, igrak, igrak, yezga, yezga. Ad s-tiniḍ, wagi d aṭeḥḥan, wagi d mmi-s leḥram. Ur ẓriɣ anda t-id-tesɛa yemma-s wagi. Tfu, tfu, ḥerq ddin yemma-k. Signalit-tt ay Iqbayliyen. Nekkini bɣiɣ ad ẓreɣ amek kkan di tzemrin-agi. Amek? D Aɛraben, d ddewla Algérie, bɣan ad ken-sfiblin, ad ken-slaẓen, ad wen-qellin ccfaɛet llah, ça va? Donc, il y a un produit deg-sent, amek ad Bien sûr, tqeyyren-d les produits, uɣen-ten-id i Rrus, tqeyyren-d les produits, uɣen-ten-id i Rrus, sɛeddayen-ten-id, sɛeddayen-d deg yiḍ, d les militaires-nsen, la DRS i wen-ixeddmen akkagi, ittekki Ǧebbar, ttekkin akk iṭeḥḥanen irkelli, Leqbayel, les kabichons, kullec. Les indicateurs n taddart, ḥeḍren, ɛelmen, ẓran kullec. Même les indicateurs n tudrin ttekkin. Donc, aql-aɣ nettraǧu, ma yella kra n umusnaw i yellan di ccɣel-agi, ad d-isefhem d acu-t wagi. Ad lɛib fell-aneɣ, a winnat, ma nessaweḍ ar tigi. Muqel akka d tizemrin, agad Rebbi. Des siècles et des siècles. Aḥin ɛeddin Rebbi deg yemma-k, am keččini, am din yemma-t yemma-k a rrxis. Irɣa-wen yili. Irɣa-wen yili. Tqeblemt-d tigi? Ahin ɛad ma tqeblem tigi, a Leqbayel, ah. Init-aɣ-d, ah, ma tqeblem akk tigi, ah. Yelha, ah. راك حاب تعرف الغلطة وين راهي؟ اقرا. Ifen-aɣ akk leǧnas, ifen-aɣ akk leǧnas. Ifen-aɣ akk leǧnas, ay atmaten, ifen-aɣ leǧnas akk. Donc, ad weṣṣiɣ tilawin-agi yettruḥun ar ṛṛuqya di tḥuna-nni n leɛrac. Yella yiwen n ṛṛaqi dinna, ttruḥunt tlawin s tuffra. Ass-agi yenɣa yiwet teqcict, une étudiante. Ad tafeḍ yella wacu i s-ixdem, tebɣa ad t-tezzenz, ikellex-itt, yenɣa-tt. Wwin-tt ar l'hôpital, itbeɛ-itt ar dinna, quqren-t-id. Donc, imawlan-is ilaq ad demandin une enquête. Ad demandin une enquête. Llan wigad i ɣ-d-issawlen, ẓran belli din i d-teffeɣ, llan wigad iḥeḍren. Imi d-teffeɣ, imi tt-id-wwin syin ar l'hôpital. Taqcict-agi n At Yanni. Yenɣa-tt yiwen n ṛṛaqi di Tizi Wezzu, i yesɛa taḥanut gar tḥuna-nni n leɛruc. La ddin Ṛebbi-nwen, d aya ara d-iniɣ.